Bon apremidi tou dimoun e bon apremidi bann zofisye ki deza la avek nou. Madanm Raporter, nou a fer antre lot delegasyon pour Department of Defence. Bon, bon apremidi e byenveni bann zofisye ki'n zwenn nou, Brigadier Michael Rosette, Chief of Defence Forces, Colonel Simondine, Chief of Staff, e Msye Paul Dupre, Accountant. Zot in zwenn nou pour nou pran Bidze Department of Defence lo paz 32 ziska 37 pour en sonm 355 970 000 roupi. Nou a konmans avek en entrodiksyon. Brigadier, ou pare pour sa? Silvouple, ou annan laparol. Mersi, Mr Chair, e bon apremidi, Mr Chair, e tou bann Manm Onorab, e tou bann oditer ki pe ekout nou apremidi. Mr Speaker, mon ti a kontan zis konman lentrodiksyon pour Lafors Defans Sesel, zis dir ki sel lafors militer ki permet anba Konstitisyon pour defann souvrennte e teritwar Sesel. E Departman Defans, son Bidze i lo paz 32 zot liv. E zot a vwar ki konpare avek 2021, total Bidze ki Lasanble pe ganny demande pour aprouve i 355.9 milyon roupi. Aktyelman, i en rediksyon 235 milyon ler ou konpar li avek Bidze revize pour 2021, ki ti 591 milyon. An 2021, militer ti pran en nouvo bato patrol ki ti ganny donnen konman en grant avek Gouvernman Lenn. Sa bato in ganny finanse anba capital expenditure pour 2021. E sa bato son kou ti 340.2 milyon roupi. Bidze militer, wages and salaries, in monte sorti 174.3 milyon, in mont 175.1 milyon, en logmantasyon 736 mil. Sa prensipalman i pour kouver lapey bann travayer teknik spesyalize ki Coast Guard pou bezwen rode pour konmans ranplas bann travayer avek sa konpannyen Avantgarde, en konpannyen etranze ki ti pe fer bann reparasyon bann bato. Osi, i annan en rediksyon dan peyman gratwite sorti 21.4 milyon pour vin 19.1 milyon, ki 2.3 milyon an mwens. Salaries in kind in osi monte par 1.8 milyon, e sa pe fer provizyon lozman pour bann travayer teknik spesyalize ki pou ranplas sa bann travayer ki ti pe travay konpannyen Avantgarde. Konsernan use of goods and services, li in monte sorti 129.7 milyon pour vin 131.6 milyon, en diferans 1.9 milyon an plis. Pli gro ogmantasyon anba use of goods and services i maintenance and repair ki prensipalman pour avyon ek bato. Pli gro rediksyon i anba group minor capital ki ler kontra Avantgarde i pou terminen okour premye kar lannen. Si nou get current expenditure pour departman, Sa Bidze i napa gran diferans ant lannen presedan. Me militer pou kontinyelman fer son travay e pou an plis met, annan plis lanfaz dan sa Bidze lo bann travay pou protez nou teritwar, sirtou nou bann teritwar maritim. Mr Speaker, mersi pour mon lentrodiksyon. Mersi, Onorab. Mon pran enn de non, en pti moman nou a konmanse. Byen, Onorab Esparon, ou kapab konmanse. Mersi, Mr Speaker. Bonn apre midi tou dimoun a lekout. Mr Speaker, mon ti pe rod en klarifikasyon lo bann detay la, kot housing, mon vwar i annan en ogmantasyon sorti 2 milyon 300 mil pou vin 4 milyon 187 mil. En pti leksplikasyon akoz sa ogmantasyon anba housing. Epi pli ba, lo menm, anba menm heads, kot i met wages and salary in kind la, lo kote meals, mon war napa okenn alokasyon. Mon konnen pou dir dan lepase, ti annan en provizyon pour zot, zot ti pe cater out avan pour meals. Epi ti annan provizyon konmsi pour zot fer zot prop demars pour zot, pour kestyon manze, pour zot fer zot lakwizin pour zot menm, pour zot kapab cater pour meal. Mon ti zis anvi en klarifikasyon si sa in leka, oubyen si sa zafer meal i tonm anba en lot head, pour eksplike anba ki head i pe tonbe. Mersi. Mersi, Onorab. Brigadye. OK. Panel. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab, pour kestyon. Mon ava reponn parsyelman, epi mon a les Mr Dupre pas lo sa bout konsernan housing. An se ki konsern housing, se nou annan bann ekspatriye ki deza pe travay pour nou, ki nou ti pe pey zot bann housing. E parey mon'n fer resorti, nou pou rod ankor bann nouvo ekspatriye en pe pour kapab ranplas en pe sa konpannyen Avantgarde. E nou pe prevwar ki zot osi, zot pou bezwen lozman. Alors, nou pou bezwen provide zot avek lozman pour kapab cater pour sa. Se sa ki nou'n fer en logmantasyon ladan. An se ki konsern manze, manze, parey mon ti fer sorti lannen pase, ki nou pou konmans fer marse nou lakwizin Coast Guard. E lakwizin Coast Guard, i operasyonnel, i pe marse, i pe provide manze pour Coast Guard, pour headquarters. Bann lezot linite, i annan Barbarons avek L'Exil ki zot pe cater. Barbarons pe prodwi son prop manze, son lakwizin pe marse. Zis Air Force ki pe cater out, pe pran manze avek en caterer outside. Tou larestan pe ganny cater par lakwizin Coast Guard, enkli Lakademi Ladefans. Petet Mr Dupre, si ti annan pour azoute konsernan bann lezot meals avek wages lo la, si ti annan okenn pwen. Mr Dupre, ou kapab azoute, wi. Mr Speaker, sa ki Brigadye in dir, in mank zis en bout, se ki Security Unit, Special Forces, zot osi zot ganny manze dan lakwizin Coast Guard. E parey in dir, zis Air Force ki annan en caterer ki pe donn li manze, e Barbarons osi annan son prop lakwizin. E nou'n remarke osi ki nou'n fer gran savings lo rasyon osi. Ki nou pe fer depi ler nou'n konmans nou lakwizin. Mersi. Klarifikasyon, Onorab. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon ti pe zis klarifye, an vi ki anba sa head la napa okenn alokasyon. Konmsi, kote sa, konbyen alokasyon i annan pour kote manze, e anba ki head i pe tonbe? Piske la, letan nou pe regarde dan latab detay, napa okenn alokasyon, ni lannen pase, ni sa lannen. E napa en sonm, nou pe anvi en sonm konbyen zot pe depanse lo kote manze, e an vi ki zot pe absorb li sa. Kekfwa, Mr Dupre i kapab klarifye li kote? Mersi, Mr Speaker. Onorab, manze i tonm anba food and ration. I annan, sak progranm i annan son food and ration. Si ou gard lo, ou pa pou war lo sa latab, me selman dan sa, me an detay, dan line item, food and ration i tonm anba other supplies. Food and ration supplies. Yes, sir. 4.6. Sa pour headquarter, pour progranm 1, progranm 2 osi annan pour li, 1.2 osi annan pour li, e lezot osi an desann. I tonm anba material and supplies. Thank you. Mersi. Thank you, Mr Dupre. Nou a pas lo Onorab Aglae. Mersi, Mr Speaker. Bonn apremidi, panel. Premye kestyon, nou konnen pour dir ti annan en bann demann ki Lafors Defans in antre dan bann cross-cutting exercise pour koup en pe Bidze. E mon ti a kontan petet demann Brigadye li menm li, as at now, sirtou kot i konsern bann rentals, fuel, uniform, meals, eski zot in kapab fer sa legzersis apropriye? E dezyenmman, mon pe war parey dan fuel osi, dan maintenance, maintenance 43 milyon, e sa lannen i annan zis 33 milyon, mon war apepre 10 milyon ki'n ganny koupe. Petet si ou ti kapab donn en pti pe leksplikasyon an term kwa sa osi. Mersi. Mersi. Brigadye. Ok, mersi, Mr Speaker, mersi Onorab. Mon pa'n tro ganny ou, sezi ou byen pour premye bout ou kestyon. Me dezyenm bout, an se ki konsern, par egzanp, maintenance, parey nou'n fer sorti. Nou pe redwir, se akoz nou pe redwir sa konpannyen Avantgarde, nou le anploy bann dimoun spesifikman nou menm ki pou fer bann maintenance lo bato. E sa lannen nou pe planifye pour fer maintenance bato. Nou pe fer zis en gro bato ki sa enn ki nouvo ki nou'n gannyen, e li sa enn i pe ganny cater par son konpannyen ki ti konstri dan Lenn, akoz i ankor anba garanti. Bann lezot bato ki nou annan, zis bann pti bato nou pe fer bann gro maintenance lo la. Sa de lezot gro bato ki nou annan, li i pou due lafen lannen 2023, nou pou fer son bann maintenance lo la. E nou annan pli gro maintenance ki nou annan lo, parey mon'n fer sorti dan pli boner, se avyon. Nou annan de avyon ki'n due pour servicing 2022. Sa de servis in tonm preski an menm tan akoz nou ti ganny retar pour anvoy enn dan Lenn lannen pase, an rezon avek COVID ki ti monte dan Lenn. Prezan nou'n vwar nou ki toulede avyon prezan i bezwen tonm dan preski menm peryod pour fer maintenance, me selman nou kapab rod en extension pour enn, letan enn pe fer maintenance, enn i ava kontinyen operasyonnel, epi nou ava fer lot fer sa. E petet si ou ti kapab repet ou premye kestyon, nou a kapab donn klarifikasyon. Wi, Onorab. Ok, mersi, Brigadye. Sizyenm Lasanble ti annan en rekomandasyon ki Lafors Defans i antre an term Bidze pour fer en pti revi, pour vwar kote ki zot kapab annan bann lenstans kot zot koup en pe lo zot bann kou loperasyon. Mon'n sit enn de, parey fuel, ti annan bann konsern fuel, meals ti en konsern dan li menm, uniform ti en konsern. So ki petet, ki zistans zot in arive, ki ozordi zot in prezant nou ek en Bidze ki parey nou pe gete la. Mersi. Mersi, Onorab. Brigadye. Mersi, Mr Speaker. An se ki konsern liniform, nou'n fer en assessment, nou'n fer en stock, nou ankor pe fini fer nou stock antye pour nou regarde. Akoz en konsern se ki non lafors li menm in sanze, i pou annan serten liniform, bann bout bann liniform ki pou bezwen refer pour sanze. E nou'n extend sa travay ziska Mars lannen prosenn pour nou kapab finalize. An menm tan nou pe reaziste nou bann senbol, nou bann keksoz. Me selman nou stock liniform, nou'n fini kalkile apepre dan en an konbyen solda i servi par lannen, konbyen nou pou bezwen, nou pe fini finaliz sa. An se ki konsern bato li menm, li son bann fuel, nou kapab dir nou'n fer bann travay. E ozordi nou pli efikas lo la, akoz nou annan de bato ki'n dekomisyonnen. Nou annan Constant avek Andromache. Ti de bato ki pli ansyen, zot konsonmasyon fuel ti bokou akoz zot kalite masin ti pli vye, ti konsonm plis fuel. Nou annan en nouvo bato ki li, a en speed, cruising speed, si ou le, son fuel consumption i agreab. Me si i pe fer en pursuit, la i pou bril plis fuel. Me selman si ou vwar sa lannen, nou'n ogmant kantite loperasyon ki nou'n fer. Nou'n anmenn en sikse. Avek, me ler nou get sa kantite fuel ki nou'n servi, nou krwar i en sif ki akseptab pour nou, nou pa'n al overspend sa kantite nou fuel pour vin devan Lasanble pour demann plis fuel. Nou'n nobou mentenir nou stock pour nou ale ziska ler lannen i fini. E nou pa pe vin demann plis fuel. Nou krwar nou dan en norm ki akseptab nou fuel. Mersi. Mersi, Brigadye. Onorab Lemiel. Mersi, Mr Chair. Bonn apremidi, Brigadye avek ou delegasyon. Nou fek fini pas lo en lalwa tou dernyerman e nou ti'n koz en pti pe lo sa lakademi bann kadet ki zot ti pe mazin fer pour bann zanfan par anba 18 an. Mon ti a kontan konnen si Bidze 2022 in fer provizyon pour zot konmans avek sa progranm pour sa bann zanfan ki sipoze al dan sa lakademi. Mersi. Mersi, Onorab. Brigadye. Wi, nou ti deza, Mr Speaker, mersi, mersi pour kestyon. Nou ti deza annan serten bidze avan. Parey mon pe dir, ti annan de trwa marmay lekol, serten progranm ki zot ti pe vini pe fer, e nou ti deza pe donn zot en larzan. Me si ou le, sa ki nou'n fer la, se formaliz li. Nou le konmans li plizoumwen parey en pilot project. Nou annan diferan group marmay ki vini. I annan dan brass band, i annan ki vin attachment lo bato, i annan ki vin dan workshop, sorti dan diferan lenstitisyon, swa lekol maritim, SIT, i annan dan bann diferan lekol post segonder oubyen segonder. Me la, vi ki nou'n met li dan nou lalwa, nou'n formaliz li, nou pou kapab fer en ankadreman pli byen pour zot. Nou kapab donn zot bann lezot formasyon, apard sa bann formasyon teknik, bann formasyon disiplin, drill en pti pe lo la, ki ava ed zot, si ou le, dan zot karyer pli lwen, apre ler zot vin pli adilt, zot kontinyen devlope. Mersi. Mersi, Brigadye. Onorab Roucou. Mersi, Mr Chair. Bonn apremidi a tous. Mr Chair, mon kestyon pe al en pti pe lo kote, in tous en pti pe lo kote uniform, be selman an term bann lekipman osi tou, i annan en pti pe konsern parmi bann solda, kot lekipman i manke tou, parey soulye, en pti pe lo la. E apre, lo kote manze, deza koz lo la, sirtou kot Air Force, i annan en pe konsern an term kalite manze ki zot pe gannyen. Parey mon'n tann dir pour dir se ki zot ki fer zot bann laranzman laba, sa osi ti ava bon adrese. Lo kote akademi li menm li, i annan bokou zenn ki ti a voudre zwenn lafors militer, be selman i annan serten triker ki zot mete, ki i anpes bann zenn pour zot kapab kalifye pour zwenn lafors li menm li. Mersi. Mersi, Onorab. Brigadye. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab, pour ou kestyon. An se ki konsern liniform, nou aste par stock, par batch. Parler nou'n vwar i pa en bon metod. E nou fer parfwa lo demann. Plizyer fwa nou'n aste gro gro stock. Apre, ler ou war en batch, petet bann zenn i vini, recruit ki vini, bann size pa fit lo zot. Nou'n plizoumwen, depi sa lannen, travay en pti pe kot, avan ler zot fer aplikasyon, nou sey konmans pran zot mezir, fer koud lo zot. Sa i en tandans, mon krwar, nasyonalman, ou war bokou bann zenn, swa i en pe obes oubyen zot meg, nou ganny difikilte. Sa metod ki nou'n adopte, mon krwar, i pou pli apropriye kot nou kapab pran mezir, fer koud lokalman. Nou annan bann stok latwal ki nou fer koud. An se ki konsern soulye osi, bann bogi, nou rod bann stok, swa lokalman, swa nou enporte sorti deor pour kapab cater pour zot, pour sa. Me an se ki konsern Air Force, nou okouran ki sa caterer, parler i pa pe donn manze a sa oter ki Air Force ti anvi swete zot gannyen. Me nou ti les sa lib, se Air Force ki ti swazir sa caterer. Premye kou manze ti konmans bon li, me lanmwatye semen, manze i sanze, ou war, i pa sitan sa laoter, me nou annan en kontra avek li. Ki nou fer dan sa ka, nou ekri sa caterer, nou dir li, be manze pa loter, aranz ou manze, tanzantan nou ekri li, i annan serten limit ki nou ale, apre trwa, kat fwa, si i pa aranze, la nou bezwen fer en prosedir atraver tender pour cancel son kontra e rod en lot caterer pour sa. E an se ki konsern, sorry, lakademi, bann zenn pou zwenn, Souvandfwa nou vwar i annan bann kriter ki nou mete pour ou vin en solda. Ou bezwen, enn, pare pour vin en solda. Ou bezwen annan en karakter fizik, moral, e annan en lendirans pour ou kapab vin en solda. Plizyer fwa nou war bann zenn ki vini, ki enterese pour vin en solda, me zot napa sa bann abilite, sa volonte pour vin en solda, si ou le. E bokou fwa zot pa reisi dan sa formasyon, zot termin zot training prematirman lo la. E sa nou fer sorti, e ler zot fer bann legzamen medikal, nou'n vwar osi plizyer i annan ki vini ki pa dir avek dokter zot in deza annan serten kondisyon medikal ki pa permet zot kapab kontinyen fer, pour permet zot konmsi fini konplet bann training. Plizyer ka in arive sa. I annan bann ka ki nou'n pran ki obes, apre dan semen zot ganny bann difikilte pour kontinyen training. Nou advise zot, si zot obes, al fer en pe legzersis, redwir zot pwa, ariv lo en standar ki akseptab pour nou kapab pran zot. Ou war, la nou kapab pran zot, pour nou al degres zot, i pran en kantite zefor, ou war. E sa i bann difikilte ki nou fer fas avek, i en problenm ki nou bezwen tackle, petet depi dan lekol, nivo nasyonal, pour ankouraz bann zenn fer bann legzersis, reste fit. Si zot join militer, zot a kapab kontinyen fer sa training. Mersi. Mersi. Wi, Kolonel Dean ki pou azoute, wi. Mr Speaker, zis pour anplifye en pti pe, adisyonnel lo sa ki CDF in fer sorti. An liny avek sa issue recruitment, i annan en lot kriter ki nou'n met an plas konsernan substance abuse test. E sa nou'n met li dan nouvo kriter sa lannen. E i en challenge pour nou ki nou fer bokou test. Donn zot en legzanp, dan 50 marmay ki nou pran, apepre 30% ladan in fini teste pozitif pour THC, apre pour bann lezot sibstans. OK, desizyon lotorite i dir, OK, nou a donn zot en dezyenm sans pour zot zwenn lafors. Ou donn zot en dezyenm sans, e alafen di zour, ler zot konmans dan milye training, oubyen ler zot al fer training, zot ganny teste pozitif ankor. E ler ou pran ka disipliner avek zot, dir ou, ou ti konnen pour dir mon teste, akoz ou pran mwan? E problenm se ki nou donn dezyenm sans, e la nou pran en desizyon pour dir zero tolerans, si ou pou fer test, ou pou negatif, definitivman ou pa pou ganny aksepte dan lafors. Se pour sa ki bann challenges pe vini pour dir zot pa pe ganny aksepte. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Kolonel. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mon annan de trwa kestyon, mon ti a kontan ganny serten klarifikasyon lo la, avek permisyon, mersi. Premyerman, mon le klarifye sa size food and ration and meals, en. Mon vwar plizyer provizyon dan Bidze ki fer ki ou annan bann depans pour food and ration, e Onorab ti pe boner raise serten kestyon lo la. Par mon kalkil, i annan en 4.6 milyon, en 1.7 milyon, en 4.187 milyon, en 3 milyon. Ladan sa 4.187 milyon, si mon pa tronpe, non, pa sa 4.187 milyon, tire. Parmi sa bann provizyon, nou vwar pour dir zot dan diferan heads. So, ki mannyer prosedir i ganny fer pour allocate sa bann provizyon pour provide rasyon? Ki prosedir tender, si zot in swiv en prosedir tender oubyen prosedir procurement? E ou ava dakor ek mwan, Brigadye, sa i en kestyon ki ou ti ekspekte gannyen ler ou vin dan Lasanble. Mon dezyenm kestyon, Mr Chairman, i al lo sa size surveillance, e mon pe koz lo fuel spesifikman la, en. Nou annan en alokasyon 11.5 milyon ki mon war for fuel, for boats, apre mon war en lot alokasyon 5 milyon. Eski ou kapab dir nou ki alokasyon total pour fuel ki Lafors Defans i bezwen? E ler ou pe donn nou sa lenformasyon, eski ou kapab donn nou lenformasyon lo alokasyon pour sipor maritim e osi pour fuel an relasyon avek sipor lo later, bann servis ki zot provide? Mon lot konsern ki mon annan, Mr Chairman, mon pa pe vwar oubyen mon pa konnen si mon'n mal gete, provizyon pour lasirans pour transpor. Ou ava rapel, Brigadye, sa ti en size ki ti monte dan en public hearing FPAC, kot nou ti pe koz lo bann diferan transpor Lafors Defans e si zot annan lasirans. Eski ou kapab dir nou si sa Bidze pe fer provizyon pour zot clear bann lasirans ki, dapre lenformasyon ki nou ti annan sa letan, pa ti ankor ganny peye lo serten transpor anba sa Bidze? Mon ava les Brigadye reponn sa kestyon, mon pran en pti kestyon siplemanter, Mr Chairman, avek ou permisyon apre. Mersi. Wi, dapre sa bann kestyon, apre si nou annan letan nou a retourn ankor. Brigadye. Ok, mersi Mr Speaker. Mon ti a demann Mr Dupre pour pas lo la, sa bann. Mr Dupre a konmanse, wi. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab pour kestyon. Onorab, food and ration, ou war diferan amount lo diferan progranm. Parski ou konnen nou perdi PPPB, e nou progranm, i annan diferan progranm, nou annan progranm 1 ek 2. Progranm 1 i annan de sub progranm. Progranm 1 se administrasyon avek polisi. E li i headquarters, baze headquarters ek klinik, medical clinic. Sa rasyon pour headquarters i ladan. 1.2, i 4 milyon ou war. 1.2, rasyon i pour training, savedir RTC ek SDA. Sa lot figure ki ou war pour rasyon. Progranm 2.1, rasyon ankor, ou war sa figure, i pour marine operations, ki Coast Guard avek tou lezot seksyon Coast Guard. Parey bato, zil bato osi annan zot bann diferan landrwa, par Josephine, lezot. Epi i annan progranm 2.1, 2.2, sa se Air Force, Air Operation, zot osi zot annan zot progranm, zot annan zot rasyon ladan. Epi trwazyenm, dernyen, se Support Services ki enkli rasyon pour SFU, Special Force, PSU, bann solda ki baze State House, epi Dog Unit. Sa i rasyon. E tou la, total rasyon ki zot ale war sa figure pour tou le bann rasyon. Be, parey nou ti dir taler, se rasyon i ganny kwi Coast Guard e lamazorite kwi Coast Guard, me tender nou ganny nou fer, la pour Coast Guard se STA ki pe donn kwi nou manze, pe fer training nou bann dimoun, nou annan en chef ki kwi manze pour nou. Savedir napa en vre tendering for it, akoz tou lezot tenders in fini. Sel landrwa ki nou'n tender se Air Force, ki annan en caterer ki pe donn nou. E i ankor la, e son kontra i ankor outstanding, i ankor ouver. Si nou vin lo fuel, fuel i annan fuel pour vehicles. Nou napa calculator pour kalkil bann total, me selman annan sak progranm i annan fuel, i annan fuel vehicles, headquarters, me progranm fuel vehicles pour progranm 1.2, SDA training avek RTC. Progranm fuel pour vehicles pour Marine, Air Force, trwazyenm, epi lezot support services. Extra fuel ki annan se fuel for ships ki anba Marine, kantite fuel, epi fuel pour avyon ki anba Air. Sa bann fuel extra. Epi i annan bann fuel ki nou aste pour masin koup zerb, pour lezot pti masin ki nou annan ki servi fuel. Se tou ki nou annan fuel. Bann progranm ki kouver pour anba fuel. Pour lasirans transpor, be, lasirans transpor toulezan i renouvle an Novanm. Tou fleet militer, bann ki pa pe marse, nou problenm, nou fason fer se ki nou ganny lalis tou nou bann transpor, bann ki aktiv, bann ki pa aktiv, avan nou renouvle. E nou tir bann ki pa aktiv, nou met bann ki aktiv, sa i ganny renouvle zot lasirans. Bann ki pa aktiv, letan i tournen la, nou dir, ekrir nou broker, met sa lo nou fleet la prezan ki i aparet. Alor, koumsa ki i marse lasirans. Ou ankor lo menm kestyon, Onorab Pillay? Sinon, si lo lot kestyon, mon a les lezot Manm. Lo menm kestyon, ale. Terminen. Please, mikro, silvouple. Wi, ankor. Msye Dupre. I dir, si pa ti war line item pour lasirans vehicles, non? I annan zis enn anba program 1. Yes, sir. Ok. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, i pa mon premye enteraksyon avek Bidze Lafors Defans pandan mon karyer dan Lasanble. So, rezon mon pe demann sa bann kestyon, akoz i annan bann areas ki toultan i vin en issue. E sa, sityasyon fuel i en issue. Sa ki nou ti ganny dir, se ki currently regarding fuel, zot annan lentansyon entrodwir zot prop sistenm ki ti la dan lepase, ki'n annan bokou problenm avek e zot pe ganny entrodwir. So, ki mon le klarifye mwan? So, ki mannyer zot pou asire, lefe ki Oditer Zeneral in toultan raise en issue avek sa, ki mannyer zot pou asire ki Fuel ki ganny servi par egzanp avek bann veikil ki al pran fuel, mon konnen zot annan zofisye ki baze Victoria South Petrol Station e ki donn bann koupon. Ki sistenm ki zot pe servi konmela pou donn fuel, pou asire ki lakantite fuel ki ganny servi i pa desot provizyon ki nou mete dan Bidze? E an relasyon avek fuel pou bann maritime operations, mon ti a kontan si Minister Finans i klarifye, donn mwan en comparative, donn mwan en end of year final position lo fuel compared to budgeted 2021, si posib, pou nou kapab gete si provizyon fuel pou 2022 pou meet requirements travay ki sirtou Coast Guard e Air Force i annan pou fer vizavi proteksyon nou zone maritim, Mr Chairman. Mon krwar zot bezwen annan sa lenformasyon, e si mon ti kapab ganny sa lenformasyon, silvouple. Mersi. Thank you. Panel, Brigadye, lekel ki pou azoute, lekel ki pou adrese? Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab, pour ou kestyon. An se ki konsern bann devlopman lo fuel, klarifikasyon mannyer nou pe fer la konmela, mon a les Msye Dupre reponn en pti kou apre. Me an se ki konsern sa pwen pour lefitir, parey nou'n mansyonnen, nou ankor pe travay avek SEYPEC. Ki mannyer nou pou fer, ki kalite metodolozi, ki kalite fason ki nou pou mete pour kapab kontrole. I annan bann propozisyon ki zot in vin avek, nou ankor an negosyasyon avek SEYPEC pour nou kapab ariv lo en konklizyon final, ki mannyer nou pou annan en kontrol lo bann tank ki pou mete, swa fuel pour transpor avek fuel pour bato. Me selman definitivman, i pa pou menm tank ki pou ganny servi pour fuel, i pou en tank separe. Sa ki pou servi pour pti bato, i pou en tank separe. E nou pe travay lo sa metodolozi ki metod pou pli bon pour nou kapab annan en kontrol. An se ki konsern bann gro bato, sa SEYPEC i vini, i delivre direk avek zot par bowser lo la. Mon a les Msye Dupre koz sa bout la konmela ki mannyer nou pe fer pour donn transpor fuel ek bato, e apre petet Mr Tamatave i ava reponn lezot bout. Thank you. Mersi, Onorab. Onorab, depi, mon krwar lannen pase, e sa lannen, nou sistenm donn fuel nepli ale lo stasyon petrol. Nou servi koupon, nou aste en stok koupon, nou peye avan ler. E tou dimoun ki annan transpor fer fuel, i vin headquarters, i ranpli son koupon request, nou donn li en koupon, son transpor vehicle i annan en logbook, son logbook i date kantite fuel in servi, nou annan en chart, en computer, en laptop, sa dimoun ki donn fuel, konmela, i fer antre otomatikman kantite in donn tel transpor lo son spreadsheet. E nou kapab up to date. Ozordi nou annan fuel, konnen kantite sak fuel, sak transpor i annan. Savedir konmela, nou kontrol li otomatikman e nou transpor, tou bann transpor, tou bann mileage, i lo la, lo spreadsheet, avan nou ganny koupon, e kantite koupon fuel in servi. I vreman efikas, en nouvo sistenm nou'n entrodwir. Epi i annan nouvo sistenm ki parey Brigadye pe dir, sa pour lavenir. Byen. Miss Tamatave pour eklersi. Mersi, Mr Chair. Onorab, pour actual 2020, anba fuel for vehicles, Defans i depans li 2.6 milyon roupi. E son bidze ki nou'n donn li pour 2022, 2.4 milyon roupi, sa fuel for vehicles. Anba fuel for aircrafts and boats, son actual 2020 ti 15.3 milyon roupi, e bidze pour 2022 i 16.5 milyon roupi. Actual 2020, 15.3. Me selman nou pe regard lenformasyon actual to date, nou ava provide en pti kou. Yes, Onorab. Mr Chairman, sa ki pertinan pour nou gannyen, se ki nou bezwen ganny actual 2021, baze lo lakantite loperasyon ki zot in fer, pour nou konnen si Lasanble pe appropriate lakantite fuel, baze lo lakantite travay ki zot pe fer. Actual 2020 pa pou ed nou, nou bezwen lenformasyon pour actual 2021 pour nou kapab konpare. So se sa ki nou bezwen gannyen. Si nou ti pe diskit bidze 2021, then nou ti ava regard actual 2020. So, mon pa konnen si Finans i kapab donn nou sa lenformasyon avan ki nou fini. Mersi, Mr Chairman. Mr Tamatave, ou kapab ganny sa lenformasyon dan ou sistenm la kot ou ete? Wi, Mr Speaker, mersi. Mon ti pe eseye pour mon ganny from my end, me selman mon ganny from staff lofis. Fuel for vehicle actual to date i 2.2 milyon roupi. E fuel anba aircraft i 3.9 milyon roupi. Fuel anba boat i 11.9 milyon roupi. This is actual to date. 2021. Wi, pour lannen 2021. Ok, mersi. Mon krwar sa i reponn kestyon Onorab Pillay. Mersi. Mon pas lo Onorab Gill. Mersi Mr Chair. Bonzour panel. Bonn apre midi tou dimoun lo panel. Mon kestyon i lo goods and services, apre non-financial assets. Lo goods and services, anba boat insurance, sa lannen napa okenn provizyon. 2022, 2022 annan 455 mil. Anba other insurance and fees, sa lannen i annan 800 mil. Bidze pour 2022 napa provizyon. Eski nou kapab ganny leksplikasyon akoz sa boat insurance mon war li i ba, eski tou nou bato pe ganny kouver ki dan loperasyon? Apre, akoz napa provizyon sa dan Bidze 2002 pour other insurance and fees? Eski zot in fer en realokasyon? Mon kestyon anba non-financial assets, i annan sa vot anba Coastal Surveillance Radar System. Lannen 2021 ti 15 milyon, e lannen pour Bidze 2022 i 14 milyon. Apre nou annan en lot vot ankor, 14 milyon pour Bidze 2022, li pour maintenance of Coastal Radar System. Klarifikasyon ki mon pe rode se, eski sa surveillance system, zis pour li marse, i kout nou 14 milyon roupi dan en lannen, apre pour fer son maintenance, i osi kout nou 14 milyon roupi? Sa voudre en klarifikasyon, silvouple. Mersi. Mersi, Brigadye, ou'n ganny sa klarifikasyon. Mersi, Mr Speaker. Mon a reponn sa dezyenm bout, me apre sa premye bout lo goods and services, mon a les Msye Dupre. Konsernan Coastal Radar, sa i en grant sorti kot gouvernman Endyen ki finans pour sa servis radar. Pour le moman, sa bann radar i dan en faz upgrading, e enkli bann nouvo radar ki pou ganny mete. E i annan de konponan ladan. I annan son konponan pour fer li marse, pour transmet bann data, e apre i annan son konponan kot pour mentenir li, ki sa. Se sa ki fer i ariv sa de sonm, akoz nou pe servi satelit pour transfer data, ler nou pou fer li marse, e sa lannen nou pa'n servi sa larzan, nou pe anvoy li pour lannen prosenn, e se sa ki nou'n prevwar. E i annan dan transfer bann data par satelit, in annan en negosyasyon avek Airtel ki zot in redwir sa kou pour sa satellite band ki fer li redwir sa kou. E i annan osi bann enfrastriktir ki Lenn pe finanse pour mete Praslin, Ile Denis, partou bann landrwa ki enkli ladan, dan sa de kou ki ou vwar lo la. Mersi. Mersi. Msye Dupre, ti pou azout keksoz? Mersi, Mr Speaker. Mersi Onorab pour kestyon. Onorab, pour other insurance and fees, nou annan, sak progranm i annan pour li. Pour headquarters i annan 300 mil, ki dir pour administrasyon, progranm enn, i annan 300 mil, menm parey ki lannen pase, napa okenn sanzman. An realite, napa okenn sanzman dan nou insurance and fees. Pour bato, ou dir napa. Dan boat insurance, i annan 455 mil pour bann bato. E sa i enkli trwa nouvo fast response boat ki nou'n gannyen, de depi lannen pase. 300, an realite, i 455 mil roupi lasirans bato. Si ou get dan progranm 2(1), insurance of boats. Yes, Onorab Gill, klarifikasyon. Mikro, silvouple. OK, mersi pour larepons. Zis pour sa radar system, ou'n dir i annan nouvo lenfrastriktir ki pou ganny azoute, akoz si sa bann lenfrastriktir ki pe azoute i pou ede pour fer desann son pri pour maintain, avek son maintenance, pour son loperasyon ek son maintenance, then i pou donn nou lavantaz. Mon lenkyetid se, si i pa fer sa, eski ou santi dan long run, i pou soutenab pou kapab kit sa an operasyon? Mersi. Mersi. Brigadye. Mersi, Mr Speaker. Mersi Onorab pour ou kestyon. Nou annan, si nou vwar i pa soutenab, nou annan en plan B ki nou'n kit la de kote. Si nou vwar i pa soutenab, me lenfrastriktir i pou reste pour SPDF, pa pou kapab bouze. Radar nou kapab rod en lot opsyon ki petet kout nou en pe pli meyer ki sa enn, si an ka sa enn pa marse. E nou annan en plan. Mersi. Mersi. Onorab Loizeau. Mersi Mr Speaker. Bonzour tou dimoun. Mr Speaker, mon ti zis anvi en pti leklersisman konsernan Red Star Defence Forces, vi ki i en lekip ki pa antyerman solda. E nou vwar, nou pe ganny text ki serten transpor larme pe ganny servi pour deservi sa klib, menm si pa zis solda ki zwe ladan. Ti a kontan demande si dan Bidze i annan okenn alokasyon pour cater pour sa bann keksoz, parey transportasyon. E osi mon'n tann lo kote lasirans, pe koz lo lasirans la, eski lo kote lasirans osi i annan larzan ki pe insured sa bann zwer dan Red Star Defence Forces, menm si zot pa dan larme, selman zot pe zwe dan sa klib? Ti a kontan en pti leklersisman lo la. Mersi. Mersi Onorab. Brigadye. Mersi Mr Speaker, e mersi Onorab pour ou kestyon. Mr Speaker, Red Star Defence Forces i en klib ki anrezistre. An vi ki nou annan serten solda ki zwe ladan, nou siport zot avek transpor. Parey nou siport plizyer lezot lorganizasyon ler zot demann lasistans, nou siport zot avek transpor, fuel, tou. E dan sa ka nou siport sa tim, akoz nou ankouraz bann zenn pour fer spor, menm si pa tou militer ki pe zwe ladan. E pour le moman, nou an negosyasyon avek zot pour pli tar petet kapab pran sa lo zot menm, zot klib, menm si pou annan solda kontinyen zwe ladan, akoz nou ankouraz zot. Me gradyelman zot pe bouz ver pour zot vin otonom, pran tou zot responsabilite zot menm. E napa nanryen dan Bidze ki kouver sa tim, apard sa lasistans ki nou donn zot pour transpor, e nou ed zot osi ek en laplenn kot Coast Guard Praslin pour train lo la. E lasirans, se zot ki peye zot lasirans, zot raise zot own fund, zot rod zot prop sponsor, zot siport sa. Se sa sitiasyon, Onorab. Mersi. Mersi, Brigadye. Onorab Henrie. Mersi, Mr Speaker, Mr Chair. Mon napa en kestyon direk lo Bidze, me selman en komanter ki mon ti le fer, mon ti le demann Chief Whip la obor mwan, whether Komite Defans Lasanble ti zwenn avek SPDF avan pour zot konpran son Bidze, ki letan nou vot lo la, parski nou bezwen avoue, SPDF dan lepase, ouswa SDF i apele prezan, SDF, napa sa P ladan. I en landrwa kot in annan en pe konsern, en pe ezitasyon avek son Bidze, lo size i kapab annan lespas pour labi, akoz natir son setup, i annan en pe secrecy around it, e kot prezan i kapab annan bann eleman ki pran lavantaz. So, mon ti ava kontan, Mr Chair, ki Brigadye i reasir nou pour dir sa i bann keksoz ki pe ganny adrese. Par egzanp, letan nou pou koz manze, mon war en kantite larzan ki al pour food and rationing, e ki, par egzanp, napa dimoun ki pou vin fer shopping dan kan larme. So, telefonn, bann keksoz koumsa, nou konnen lekel bann kart ki ganny issue, e ki napa sivilyen ki larme pe pey son bill. Akoz sa i bann keksoz ki'n arive dan lepase, nou bezwen avoue, i egziste. So mon ti a kontan en reasirans lo la. Me pli enportan, dan mon entervansyon pour Bidze, mon ti demande ki FPAC i elarzi son manda, ki i regard Bidze de pre. E mon krwar pour dir si sa rekomandasyon i ganny pran o serye, Bidze SDF i en landrwa kot i kapab travay avek dan son preparasyon e dan lannen pour vwar ki mannyer i ganny monitor, e ki koumsa bann bann kestyon la pour la avek bann zofisye finans, nou pa ti pou bezwen anmennen, me ki nou ti pou satisfe e ki ti pou napa okenn ezitasyon pour dir letan sa Bidze in ariv devan nou, nou satisfe pour dir i sa ki vreman zot bezwen, e pe napa nanryen ki'n ganny met akote ladan pour permet lespas pour labi. Mersi. Mersi. Mersi Onorab Pillay, si ou permet mwan, mon a diriz Lasanble. Brigadye, ou pa napa en kestyon la, ou annan en konsern ki'n ganny eksprimen, eski ou kapab donn Onorab en lasirans, en reasirans? Mersi Mr Speaker, mersi Onorab pour ou komanter ki ou'n fer lo la, e mon tre pozitiv lo la, akoz sa bann kestyon lepase, se sa enn bann keksoz ki nou pe travay plis lo la, pour asire ki napa sa bann labi. Komite Defans ek Sekirite Lasanble ti zwenn avek en panel SPDF, pa SPDF, SDF prezan, pour diskit son Bidze e pour vwar tou bann defayans e bann konsern ki ti annan, e sa in ganny touse atraver sa komite. E nou, nou'n met an plas plizyer mezir pour anpese annan labi. Nou'n devlop bann polisi an se ki konsern bann store, pour kapab kontrol bann store. Nou pa war sa labi parey dimoun ti pe koze avan lo bann store, an se ki konsern manze ganny pran, nou napa ozordi. An se ki konsern telefonn osi, nou'n met en telefonn polisi an plas, e mon tre strik lo la. Mon pe review, tanzantan mon pas lo la, nou review. Si nou war pa neseser, dimoun pa neseser annan en telefonn, nou koupe pour anpes annan sa labi. Menm lo transpor, nou koupe bann kantite deplasman transpor, nou asire ki transpor pe deplase ler i neseser, pa toultan. E sa nou asir Lasanble e Komite Defans osi ek Sekirite ki nou pou met tou bann prosedir an plas pour asire ki Lafors Defans i mars parey i ti devret marse, dan tou son totalite kot i annan kontrol. E nou ti a kontan annan, kontinyen annan bon enteraksyon avek Komite Sekirite ek Defans pour ki nou annan en bon lantant, en bon konprenezon, nou kapab konmsi annan menm frekans, e ler bann travay ki SPDF pe fer, zot osi zot konpran, zot anmenn zot gidans pour nou ler i neseser, pour nou kapab asire ki Lafors Defans i bouz devan avek parey zot swete. Mersi. Mersi Brigadye pour sa reasirans. Onorab Pillay, vi ki nou annan ankor oke avek letan, ou ti annan lezot kestyon ki ou ti le poze? Wi, mersi Mr Chairman. Mr Chairman, avan mon poz mon kestyon, mon le ganny en reasirans ki si, ou konnen, Manm i bezwen respekte en keksoz ki nou'n diskite. E mwan, nou, mon kote latab, nou pe respekte sa ki'n ganny diskite. Me si nou war lot kote pa pe respekte, nou kontinyen fer parey. Onorab Pillay, silvouple, mon'n permet Onorab Henrie demann son reasirans. I annan en relevans avek Bidze. Mon pa krwar pour dir i irelevan. Mon'n zize, sirtou akoz nou annan letan, mon'n zize ki permisib pour li demann son kestyon. Silvouple, al lo ou kestyon. Mon pe al lo mon kestyon, me selman i enportan akoz ler mon Manm ti raise son kestyon taler, ou ti aret li. Sa lot komanter pa bezwen. Al lo ou kestyon, silvouple. Se bezwen annan en fer fason ki nou tret nou bann Manm dan Lasanble. Al lo ou kestyon, silvouple. Bon, mon... Yes, please. Silvouple. Order. Order. Onorab Pillay. Poz ou kestyon, silvouple. Bon. Wi, zot Senyer. Mr Chairman, kestyon ki mon annan pour Lafors Defans se, i annan sa kestyon ki Onorab Gill in raise vizavi sa bann sistenm radar, e nou'n vwar en kantite larzan ki pe ganny mete dan Bidze vizavi bann donasyon ki nou'n gannyen, bann bato, bann reparasyon, eksetera. E nou konnen pour dir baze lo lenteraksyon ki nou'n gannyen ek zot dan lepase, tou sa bann maintenance i ganny fer atraver en procurement system ki an deor Sesel. Me nou'n osi war dan lepase ki apre maintenance in fini fer, Gouvernman i bezwen redepans larzan pour al refer maintenance ankor lo sa bann keksoz. So kestyon ki mon annan pour ou ozordi, kwa ki'n sanze dan prosedir fer procurement pour fer maintenance lo sa bann donasyon, swa bato, ou menm sistenm radar, pou fer ki ler sa maintenance i ganny fer par sa private contractor ki pa sorti Sesel, me ki sorti atraver sistenm procurement sa pei ki'n donn sa donasyon, nou pa bezwen war nou ankor going down the line pou remet larzan dan Bidze, ou konnen ki mon pe esey eksplike, ki mon pe dir ou Brigadye, pou nou kapab repar sa. Apre, dezyenmman, eski Lafors Defans pe annan lentansyon aste okenn nouvo lekipman sofistike pou match avek, par egzanp, nouvo Lalwa ki nou'n pase vizavi cybercrime, pou nou kapab fer travay ki Lalwa cybercrime pe koz lo la? Mersi, Mr Chairman. Mersi, Onorab. Brigadye. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab, pour kestyon. An se ki konsern bann lekipman ki nou gannyen avek bann pei zanmi, si oule, nou plizoumwen nou'n diskite avek zot sa problenm kot ler zot donn nou en kado, apre nou vwar serten difikilte. Nou'n etabli bann komite o nivo avek zot, defans pour defans. Savedir nou diskit direkteman en komite, en zofisye defans isi avek en zofisye defans sorti laba, kot nou asize tanzantan tou le 3 mwan oubyen tou le 6 mwan, nou kapab zwenn avek zot pour lev sa bann konsern, met devan zot e dir zot pour dir en lekipman ki si ou'n donn nou, apre en serten letan nou war i pa bon, i pou bezwen lo ou ki'n donnen pour repare. E nou, nou pa oule tro tro antre ladan, si zot, zot kapab repar sa pour nou. Sa sityasyon ki nou pe diskite avek zot mazorite ditan, se ki zot ki pran responsabilite. Si en defo i sorti kot ou, ou devret kapab asiste pour repare ou bann lekipman. Me selman i pou still annan serten pti defo ki pou arive, ki pou bezwen tonm lo nou menm pour repare. I annan serten ki pou inevitab defo ki arive avek serten lekipman, ki sa i pou bezwen tonm lo nou. An se ki konsern cyber security, i enn bann konsern akoz SPDF nou'n set up nou prop sistenm IT, endepandan avek DICT. E nou annan nou bann teknisyen ki pe ganny prepare e zot pe travay etrwatman avek DICT e anmenmtan nou pe rod bann formasyon aletranze pour kapab train nou bann teknisyen dan nivo cybercrime, cyber security, lo la. E nou ekspekte lannen prosenn, avek bann sanzman, nou pou rode bann lekipman ki pou kapab protez nou kont okenn cyber attack. Mersi. Mersi. Kolonel, wi, ou kapab azoute. Mr Speaker, zis pour azout en pti kou konsernan sa issue maintenance pour bann lekipman ki nou gannyen. E en keksoz, en challenge ki pour nou, mon krwar i enportan pour tou manm la konnen sa bann problenm ki nou fer fas avek. E mon krwar ler nou annan en issue ki ganny met devan, sirtou devan en proposal ki ganny mete, mon krwar devret aksepte, akoz par ler ki keksoz i vin an deor nou kontrol, ki ler nou ganny demande pour pran en keksoz, ler nou dir pa bon, nou ganny demande pour kontinyen pran, e sa i en fakter ki pa la o nou nivo. Mon krwar ki Lasanble devret konsidere osi sa, en pli o nivo, akoz ler ou ganny dir pran, ler ou pran, apre vin son lepokase apre, ki vin en kou, i vin en kado anpwazonnen aprezan ki ou fer fas avek bokou. Leksperyans ki nou'n fer sa avek bann challenges ki annan devan nou la, e mon krwar i en pwen enportan ki nou kapab take note sa, vizavi konsern bann lekipman ki letan nou pe gannyen a lavenir. Nou fer sir ki nou ganny bann bon keksoz, bann bon kalite, ki kapab servi nou pour en pe letan. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Wi, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mon le remersi, premyerman, mon le remersi Brigadye avek Kolonel pour zot larepons. Osi de remersi tou bann zonm dan liniform ki deservi nou pei. Mon war dan bann progranm ki'n pase, lantouzyasm ki nou bann zenn zofisye i annan. So, mon dernyen kestyon, Mr Chairman, se an relasyon ek nou bann zenn zofisye ki travay, sirtou an relasyon avek monitoring, e bann ki bezwen al lo bato, pran bokou letan, etcetera. Eski nou annan en progranm training, akoz ler mon pe get ou Bidze pour training anba Bidze ki ou pe pran, mon pa pe vwar vreman en konponan sibstansyel sa nivo training ki nou pe koz pour sa bann kalite standar zofisye. Parey ou menm ou, Mr Brigadye, ou'n ganny loportinite pour al train Lanmerik, en bann lekol pli prestizye ki annan. So, eski i annan loportinite pour bann zenn zofisye dan Lafors Defans ki'n fini ariv en nivo, petet mon pe koz ou junior rank, par egzanp, lieutenant, e menm serten ki'n ariv sou-lyetnan, menm kaptenn, pour zot kapab ganny ankor leksperyans, pour ki nou ava ganny bann zofisye ki pe ranplas bann zofisye ki'n deza fer bann training, me ki pe kit nou. Akoz mon pa pe tro vwar en konponan training, e mon ti le met lanfaz lo annan sa lo potansyel pour nou bann zenn zofisye ganny loportinite pour kontinyen avanse. Mersi, Mr Chairman. Wi, Brigadye. Mersi, Mr Speaker, e mersi Onorab. I en kestyon tre valab ou'n demande, me petet i pa pe aparet dan nou Bidze, me atraver korperasyon ki nou annan avek bann pei ki nou annan relasyon, bon relasyon, nou annan en kantite training ki'n ganny ofer. Menm si COVID in tap nou, in afekte nou, nou SPDF, nou pa'n arete al training aletranze. Nou annan plizyer pei la aktyelman ki nou annan solda e zofisye, zenn zofisye ki pe train dan plizyer pei zanmi. Nou annan enkli Lanmerik, nou annan dan Lenn, nou annan Sid Afrik ki pe train la aktyelman zofisye. E i annan ki fek konplete Lanmerik ki'n tournen la resaman. Nou annan ankor ki pou konplete an Desanm. I annan ankor ki pe fer bann letid lonterm Lanmerik ki pou fini dan en an, ki nou ekspekte ki ler zot fini sa bann training, leksperyans ki zot pou'n akimile atraver bann training, zot pou kapab fer bann kontribisyon signifikan pour Lafors Defans. Mersi. Mersi. Byen, nou, wi, ou ti'n lev lanmen, Onorab Adelaide. Ale, mon a permet ou kestyon. Wi, Mr Speaker. Bonn apre midi, Mr Speaker. Pa en gran kestyon, me pour Brigadye avek son lekip. Mon dir ou mersi bokou lo lapar Lakomite Defans pour sa bann bon travay ki nou'n fer ansanm. E esperon ki nou kontinyen travay ansanm pour nou konpran kanmarad e ki nou osi ede dan bouz Lafors Defans pli devan. Mersi bokou. Mersi. Avek sa, nou a pran vot lo Bidze pour Department of Defence, ki lo paz 32 ziska 37, pour en total 355 milyon 970 mil roupi. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Mersi, tou Manm in vote. Alor, vot lo Bidze pour Department of Defence, pages 32 to 37, pour 355 milyon 970 mil roupi, 29 Manm in vot pour, 0 kont, 0 abstansyon. Sa Bidze in aprouve par Lasanble. Madanm Clerk, eski ou mazinen nou delegasyon pou pare 3h30? Zot deza la? Me dan sa ka nou a konmanse deswit, nou a pran zis en pti technical break pour nou sa. Mon a dir mersi Brigadye avek ou bann zofisye e mon a swet zot bonn apremidi e bonn kontinyasyon. Nou a pran zis en pti poz teknik pour nou permet sanitizing, silvouple. Bon, bonn apremidi, Msye Benjamin Sopi, e byenveni avek ou delegasyon, Madanm Suzy Rosine, Direkter Administrasyon e Human Resources, e Msye Randy Barra, Procurement Manager. E nou la pou konsider Bidze Department of Information, Communication. Wi, Msye Sopi, annou settle en keksoz la. The right name of the department is Department of Information and Communications Technology? Korek. Thank you. OK. Nou a konmans avek sa. E nou a konmans avek en lentrodiksyon par PS. Please. Mersi Chair. Pour Departman Enformatik ek Teknolozi Lenformasyon, nou responsab prensipalman pour formilasyon e lenplimantasyon bann Polisi Gouvernman dan sekter ICT. E nou osi tou annan en portfolyo lenplimantasyon bann proze ki pou fer avek e-government, ouswa electronic government, e osi tou regulating telecom sector. So, nou Bidze pour lannen 2022 pour konsiderasyon se 62 milyon ek 52 roupi. Mersi. Mon espere tou Manm in swiv nou. Nou lo paz 59 ziska 65 pour sa Bidze ki pou en total 62 milyon 52 mil roupi, parey PS in dir. Nou a konmans avek kestyon bann Manm. Onorab Lemiel i kapab konmanse, wi, tenir lanmen en pti moman. Yes, Onorab Lemiel, ou kapab konmanse. Mersi Mr Chair. Bonn apremidi PS Choppy avek ou delegasyon. Mon kestyon i konm swivan, lo progranm 1, anba zot office building pour rent, mon war i annan en ogmantasyon sorti 4.8 milyon pour vin 6.1. Petet akoz sa ogmantasyon? Apre mon vwar anba zot progranm 2 osi. Apre i annan en lot vot anba other rents, rates and taxes. Mon vwar lannen pase ti napa, e la mon vwar en sonm 48 mil in ganny mete anba progranm 2 pour ICT, regulatory framework, anba other goods and services, foreign consultancy fees, mon war in sorti 749 pour vin 1.5 milyon. Petet nou ti a kontan ganny en leksplikasyon akoz sa bann ogmantasyon. Mersi. Mersi Onorab. PS, ou ava adres sa bann pwen. Mersi Onorab. Pour office rent ki ou'n point out anba progranm 1 ki'n monte, li se akoz nou'n antisipe ki bann discounts ki ti pe gannyen sa lannen pou nepli aplikab e bann kontra avan pou vin aplikab. Se alor sa discount pa pou, nou pou bezwen pey adisyonnel tou sa. So sa ki drive sa enn premye. Sa dezyenm kestyon, ou pou bezwen remind mwan. Sa enn ki ou ti demann mwan pour consultancy fees, pour foreign consultancy fees, in desann akoz nou'n prefere adopte en stratezi kot nou annan bann dimoun permanent ki join. So nou kantite amount pour nou spend ladan in desann pour li. Epi sa de lezot, si ou remind PS, sa ankor de laliny. Micro. Mersi Mr Chair. Anba progranm 1 menm, anba other rents, rates and taxes. Mon vwar ti napa sa sonm larzan, e la nou vwar zot in met en 48 mil, nou pe rode pour ki rezon. Mersi. Mersi Onorab. PS. Mersi Onorab. Wi, sa pour nou pey withholding tax lo bann peyman. Ok. Mon'n ganny dir sa pour bann officer cars. Ok, sorry about that. Yes, yes. Wi, Onorab. Sa amount la se pour bann parking ki nou bezwen peye kot bann office cars i ete. Last year nou ti pe peye sa amount, selman i ti from en lot bout, en lot vot. Thank you. Onorab Mondon. Mersi, Mr Speaker. Bonn apre midi, CEO avek ou lekip. Mon kestyon i adres sa software license fees ki sorti 13 milyon 789 mil pour vin 10 milyon 33 mil. Si kapab donn en leklersisman akoz sa gran rediksyon 3 milyon an plis. E an vi ki pe met bokou lanfaz an 2022 ankor lo bann platform nimerik pour devlopman ekonomik, eski sa Bidze i aktyelman permet zot fer sa ki neseser pour siport e devlop sa bann platform parey nou pe antisipe? Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. PS. Mersi, Onorab. Sa rediksyon dan software i prensipalman akoz mouvman foreign exchange. Pour Bidze sa lannen, ler ti ganny compute, foreign exchange ti bokou pli ser. E mazorite sa bann license se ou pey li, i annan en foreign exchange component avek. So, dan Bidze in desann akoz foreign exchange movement i dan nou faver. Sanmenm sa in sa rediksyon ki ladan prensipalman. An term kantite Bidze pour delivre bann sistenm, sa ki nou'n bidzete se sa ki nou standar ki nou pe fer la. Selman dan konteks nasyonal, i la annan en digital economy agenda ki nou pe ekspekte pou annan plis proze. Selman son timing ki son bann striktir gouvernans in ganny mete, i annan serten louvraz ki still pe ganny fer pour cost tou son bann konponan. So nou ekspekte sa pou fini dan premye kar 2022 e refleksyon adisyonnel, bann additional cost ki pou antre ladan, i pou swa dan mid-year 2022 ouswa dan Bidze 2023. Mon bezwen note, i annan diferan opsyon ki Minister Finans i konsidere pour sa. I kapab met sa larzan pour bann additional projects dan Bidze DICT, ouswa dan bann Bidze bann line ministries kot sa bann proze pou ganny fer. DICT i asiste zot avek sa. Mersi, PS. Kote isi, ti Onorab Porice ki ti'n lev lanmen? Onorab Bistoquet. Wi, Onorab Bistoquet. Bonn apre midi, mersi Mr Speaker. Bonn apre midi Mr Speaker, bonn apre midi delegasyon, e bonn apre midi tou bann Onorab. Anba progranm 1, Governance, Management and Administration, anba wages and salaries, mon pe regarde i annan sa housing ki ti sorti, mon war in desann pour sa lannen ki pe vini, 468 to 396, petet ou a donn nou en pti rezon akoz Mr Shoppy. Anba menm progranm, office expenses, telephone rental, in sorti 487, in vin 397. E osi, anba program 3, Government Process Transformation and Electronic Service Delivery Channels, i annan sa returning graduate allowance ki in ogmant konsiderableman. Eski zot annan nouvo bann graduates, in ogmant par 400 mil? Eski zot annan nouvo graduates ki zot pe ekspekte? E donn nou en pti detay lo la. E alafen i annan sa enn anba minor capitals, anba P3, program 3, kot i annan acquisition of IT equipment. I annan en diferans ki mon trouve in ogmante by 1.6 million. So kapab donn leksplikasyon. Mersi. Mersi Onorab. PS. Wi, mersi Onorab. Lo kote housing, sa salary in kind la, li son rediksyon se akoz nou annan mwens expatriate ki dan nou workforce. La i annan en rediksyon. So sa, that's the reason pour li. Dan sa enn ki ou'n raise about office expenses, li dan legzersis ki nou ti fer avek Finans, nou ti trouv bann areas ler nou ti konsider actual ek sa ki nou ti predir, nou'n trouve i annan bann scope kot i annan rediksyon. So li ki nou'n fer savings. Dan program 3, lo kote acquisitions of IT equipment, li i annan sa increase 1.3. Basically, li nou'n servi part of sa savings from foreign exchange gains dan other goods and services ki ti pour bann software pour nou fund lekipman anba. Akoz pour last 2 years nou pa'n reenvesti dan bann capital equipment, bann servers, etcetera. E in ariv son letan, i annan son letan ki ou bezwen reenvesti pour fer sir ki ou bann lekipman i reste azour. So li ki kot i sorti. I annan lezot pwen? May I? En moman, en moman, Onorab Estoque. Les panel fini. Wi, sorry. Yes. Regarding, I'm sorry, regarding returning graduates, mon a pas avek reprezantan Finans pour klarifye sa en pti pe. Byen, Ms Tamatave pou klarifye. Mersi, Mr Chair. Onorab, pour sa allowance, zis en realokasyon. Si ou pou regard bidze saler an total pour sa progranm, i pa'n vreman monte, in sorti 13.9 milyon roupi, son revised 2021, e in mont 14.1 milyon roupi. Me par kont, anba PSC allowance, ki ti 1.3 milyon roupi, in desann pour vin 615 mil roupi, e returning graduate allowance, ki ti 170 mil roupi, in monte pour vin 641 mil roupi. So, i zis en realokasyon of sa bann allowance dan son proper code. Mersi. Tre byen. Onorab Cosgrow. Mersi, Mr Chair. Bonn apremidi, PS ek ou panel. PS, enn bann keksoz kle sa lannen ki'n sorti dan diskisyon bidze pli boner, se sa proze RBM. Now, Minis Finans in dir avek nou ki pou dir RBM i en priyorite pour sa lannen. Annefe, in dir nou RBM i pour sa platform kot evantyelman tou bann assessment dan public service, lo performans, e petet evantyelman 13yenm mwan saler i pas lo la. So, en kantite lanfaz pe ganny mete lo la. E nou sipoze konplete dan sa lannen 2022. Be dan bidze, e DICT mon sipoze i pou devlop bann platform pour fer sa realize. Be dan sa bidze ki la, mon pa pe war okenn alokasyon pour devlopman sa bann platform. E eski DICT, en pti pe dan laliny sa ki Onorab Mondon in dir, eski DICT i annan ase resours pour fer sa, ouswa sa ti zis en, pa ou, PS, me selman eski sa ti zis en koze dan bidze ki malerezman nou pa pe war bann resours dan bidze DICT pour kapab devlop sa platform? E an zeneral, eski ou santi ankor parey Onorab Mondon in dir, eski ou santi i annan ase resours pour kapab devlop sa bann progranm ki ou anvi fer, or ki zot anvi fer, lo sa nivo ki zot anvi fer? Mersi bokou, Mr Speaker. Mersi, Onorab. PS. Mersi, Mr Chair. Mersi Onorab. Regarding RBM, RBM i annan kat konponan ladan. I annan son PMS, budgeting ek budget planning avek li. E osi tou, so ler ou get sa trwa konponan, i annan diskisyon ki'n pran lo Digital Economy Steering Committee, se ki DICT nou pou look after zis sa konponan HRIS pour le moman. E sa i en sistenm ki deza nou annan, so ki nou pe siporte. La, an term prosedir, i annan bann nouvo requirements ki bann dimoun ki pe travay lo PMS dan RBM pou etabli. E nou, nou pou enplimant sa bann sanzman. So, vizavi sa enn konponan, pa devret annan lenpak lo nou akoz sa sistenm i deza la, zis vreman improvement lo li. Lo kote budget planning ek sa, ok, strategic plan napa sistenm as such, selman lo kote budget planning, li son sistenm ki pou support li, se sa Integrated Financial Management Information System, or IFMIS. E sa ki pou vin nouvo core system pour Minister Finans. Be li, i pou annan son funding ki'n fini ganny allocate, parey mon dir, i pa anba DICT, selman i anba Minister Finans, e mon konpran se en Exim funding, Exim Bank funding pour sa enn. So, pour sa, an term bann main gro proze ki pou anba RBM ki mon trouve la, endirekteman funding i present. Thank you, PS. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, Mikro, Onorab. Onorab Aglae, ou ti'n lev lanmen avan, depi lontan. Ok, poz ou kestyon. Mersi, Mr Speaker. Premye kestyon. An vi ki DICT in anbark li kot i konsern e-government, e mon konnen bokou in ganny fer dan lepase, me selman nou war pou dir i ankor annan bann serten departman Minister ki ankor en pti pe an deryer avek kot i konsern e-government. Premyerman, mon ti a kontan demann ou anba progranm 3, ki annan apepre 41 milyon ki'n ganny mete, petet ki zot pe fer an plis pour zot kapab ariv lo sa target obzektif? Sa i enn. Dezyenm se, eski zot pe servi osi bann akter prive pour donn en koudmen pour kapab, an vi ki DICT napa ase staff pour kapab enplimant sa bann progranm? E dezyenm, mon ti a kontan demann Mister, eski konman regilater DICT li menm, bokou koze e menm tou resaman dan Lasanble nou ankor pe koz lo la, lo kou servis ki bann service provider pe donn nou bann konsonmater. Ki zot pe mazin fer anba sa Bidze ki nou pe donn zot osi pour kontinyen fer negosyasyon pour ki nou kapab ganny en fair deal parey VP in pronons lekor lo la, ki nou ava war bann pri internet a lavenir en pti pe pli abordab pour nou konsonmater? Mersi. Mersi Onorab. Wi, PS. Mersi Chair. Onorab. Ok, an term sistenm, nou target, nou servi en matrix kantite sistenm ki bezwen pour adres bann main public services dan gouvernman. E nou estimate i annan, pour nou atenn sa e annan zot bann online services, i annan apepre 15 proze ki, 15 sistenm, si ou le, ouswa proze ki bezwen ganny enplimante. Nou target currently avek nou workforce ki nou annan, e pour nou kapab siport bann sistenm ki deza an operasyon, nou target apepre two to three e-services every year pour ganny fer. So nou travay avek sa. Anba nouvo framework ki pe sorti from Digital Economy Steering Committee, nou pe planifye osi tou outsource bann areas kot i pa vreman stratezik. So ki pou ede increase sa kantite output. Sa i annan, in ganny diskite dan steering committee e nou pe met bann framework an plas pou kapab fer li. Now, selman mon ekspekte pou nou fer sa osi tou nou pou bezwen serten finansman adisyonnel dan mid 2022 an montan, ouswa dan Bidze 2023. So sa i dan plan pou fer li. Lo kote kou internet, mon krwar VP ti vin avek mwan pa tro lontan dan Lasanble pou eksplik bann mezir ki nou pe pran. So, zis mon reiterate sa bann mezir. So, e Bidze li siport plito dan sa area, dan progranm 2, ki bout ki deal plis avek telekominikasyon sa. Spesifikman, par egzanp, pou next year, nou annan de proze, enn lo number portability pou fini sa, pou fini son regilasyon e met li fully en force. Nou annan osi tou en lot lo quality of service standards regulation ki pe travay lo la. An term bann lezot aksyon ki en bann in fini ganny pran, selman i pran en pe letan once ou pran sa bann aksyon pou bann keksoz fini pran lefe. Par egzanp, increase kantite mobile operators, sa ti enn. Entrodiksyon konpetisyon dan submarine cable international connectivity, sa ti lot. E fer travay avek FTC pou entrodwir removal of differential pricing lo kote submarine cable, formulating nouvo communications bill ki pou ede deal pli efektivman avek bann anti-competitive behavior. Sa in fer, in ganny publish, se mon ekspekte ki boner lannen prosen pou ariv dan Lasanble. I osi tou annan devlopman, sa ki mon'n mansyonnen, devlopman regilasyon lo kote number portability ki pou fasilit konpetisyon dan sa zafer. E osi tou nou pe kolabore avek Central Bank lo en letid pou nou pli konpran bann costing e affordability dan market. Akoz sa i enportan pou nou then sible lentervansyon pli efektivman. Mersi. Mersi, PS. Wi, Onorab Pillay. Ou kestyon? Mersi, Mr Chairman. PS, zot pe pey 11.7 milyon roupi internet ki tonm 975 mil roupi par mwan, ouswa 32 500 roupi par zour pou internet. Eski konman regilater ou santi pou dir sa i en pri normal vizavi servis e speed of service, bandwidth, ek bann keksoz ki zot gannyen? Akoz esansyelman se sa ki nou pe rode, se ki mannyer ladan zot pou fer enforcement pou kapab fer desann pri bann servis ki nou pe gannyen. Dezyenm kestyon ki mon annan se, ou pe fer bann acquisition of IT equipment, la mon vwar ankor 1.46 milyon, apre mon vwar acquisition of high-tech equipment. Sa ki nou'n gannyen, e ou'n osi mansyonnen ki i annan bann software licenses ki zot bezwen aste. Sa ki nou'n gannyen atraver bann meeting ki FPAC in gannyen avek lamazorite antite, se ki zot tou in dir ek nou zot pe esper DICT pou ed zot fini set up zot bann sistenm. So, eski ou kapab dir nou ozordi konbyen antite gouvernman ki pe esper en sistenm either pou li konekte avek, mon pa konnen si zot pou konekte ek IFIS, oubyen si zot pou annan internal system pou manage accounting, revenue. Eski ou kapab dir nou konbyen bann sistenm i annan ki DICT sipoze pe travay lo la? E mon dernyen kestyon, se an relasyon avek ou bann staff. Mon konnen pou dir dan sa bann domenn, souvandfwa i bon ki ou annan bann staff ki annan institutional memory, ki'n travay bokou letan. Eski i annan en kalite progranm reward structure ki annan pou sa bann staff ki'n travay pou en kantite letan avek DICT ki konpran sa sistenm gouvernman dan deor? Mersi, Mr Chairman. Mersi, Onorab. PS. Please. Investment lo, mersi Chair. Onorab, pour sa amount internet la, se sa ki nou peye an term kantite dedicated bandwidth ki nou serve gouvernman, bann lorganizasyon gouvernman ki pran internet santralman. Ok. I pa amount ki nou peye konmsi pour subsidize okenn keksoz. So sa i, e nou rezo dan gouvernman i annan apepre 4000 itilizater. So ler ou met sa, mon krwar nou pres apepre dedicated, pres 90 keksoz, 93 Mbps dedicated. So son pri, ler ou get son pri konpare avek sa ki lo market, i rezonab an term sa kantite ki nou annan. Selman tou le, every time son kontra i expire, nou renegosye. E actually, renegosyasyon tou letan i ongoing. Nou pe mazinen petet next year osi to tender konpetitivman ant sa bann operators pour kekfwa redwir en pe, selman redwir kou lo la. So sa lo sa kote. Lo kote akizisyon, mon krwar nou annan zis en area, si ou kapab point en pe pli egzakteman which one, akoz sa akizisyon ti plito dan program 3, ouswa en lot akizisyon, ki ti menm kestyon ki en lot Onorab ti demande. Ou annan en akizisyon anba minor capitals ki 1.46, apre ou annan en acquisition of high-tech, ou annan high-tech maintenance and repairs, ou annan high-tech equipment. Ok, so that's 2.46 million. Ok, sa ki nou pe konsernen avek, se ki prosedir ki ganny allocated pour ki sa bann kontra i ganny donnen pour sa bann akizisyon. Akoz ou pe fer akizisyon IT equipment, tou bann minister gouvernman pe fer akizisyon IT equipment. E sa ki nou pe rode se akoz ki napa en centralized system kot i annan sa bann dimoun ki kapab provide service i vini, e zot fer bann expressions of interest, sakenn i submit en expression of interest. Akoz la nou pa konnen ki mannyer sa bann keksoz pe ganny aste, si i annan en konpannyen oubyen en service provider ki pe ganny favorize lo lezot, we do not know. So nou pa ganny ase lenformasyon dan sa ki nou pe gannyen. Mersi, Mr Chairman. Mersi, Onorab. PS, ou a reponn? Chair, mersi. Ok, lo kote, lo sa spesifik laliny, sa i vreman pour bann lekipman maintenance, pa pour akizisyon nouvo as such. Now, lo nou kote, tou keksoz dan akizisyon, ouswa pran servis, ouswa hardware, software, i ganny fer dapre sa ki Procurement Act i rekomande. So nou swiv sa vreman pre. E sa i asire ki nou napa bann favorizasyon ki ou'n mansyonnen. Akoz dan gouvernman i pa annan en centralized procurement, mon panse sa i pa en kestyon pour DICT, me plito pour, konman dir, finans procurement nasyonalman. Historically, nou'n trouve ki, par egzanp, DICT, nou tant pour focus plis lo kote bann gro sistenm santral, par egzanp, bann servers, etcetera, rezo gouvernman. Selman, par egzanp, bann pwen parey computers, bann lezot keksoz ki distribye dan bann minister, sa bann minister ki aste. So, sa i mon larepons pour sa enn. Ou'n osi tou demann mwan en kestyon lo nou bann historical memory. Bann dimoun DICT, nou workforce i tant pour reste en bon pe letan avek nou. E as a result, sanmenm sa nou tim i annan sa konprenezon teknik ek antye. An term incentive, nou incentive se vreman i dapre nou scheme of service ki nou annan. E ladan bann dimoun i ganny renimere dapre sa. Nou napa en specific targeted, sa other ki nou scheme of service. Mersi. Mersi. Klarifikasyon, Onorab. Mr Chairman, wi, en klarifikasyon, me selman avan mon demann mon klarifikasyon, petet i pa'n reponn, i annan en kestyon ki pa'n ganny reponn. Bann manm FPAC i okouran ki dan tou meeting, e mon prezimen lezot bann komite ki'n zwenn avek bann antite, enn bann keksoz ki nou gannyen se ki toultan i annan DICT ki pe travay lo en servis, lo en sistenm pour zot. Sa ki nou le konnen ozordi se si ou annan lalis tou bann departman ki pe esper en servis oubyen en sistenm ki sipoze ganny mete. Par egzanp, i annan departman ki bezwen anmas larzan. I dir ou i pe esper en sistenm QuickBook or whatever, en sistenm pour li anmas larzan ki santralize or whatever. So, eski sa i vin kot DICT e ki mannyer dan Bidze ou annan en sistenm, en progranm ki met an plas pour ki sa i ganny fer? Apre mon kestyon pour ou se ki, ou'n dir nou pour dir ou konman regilater ou ganny en pri rezonnab pour bandwidth. Me lamazorite dimoun pa ganny en pri rezonnab pour nou bandwidth. So sa ki nou pe demande se ki si regilater i kapab ganny en bandwidth rezonnab lo 11.7 milyon lo en kontra ki pa'n ganny tender avek en service provider, petet sa service provider i kapab ganny demande pour fer desann son pri dan en fason, dan en lot fason. Mersi Mr Chairman. Mersi. PS, wi. Mersi. Mon a reponn sa kestyon lo bann sistenm. Ok? Nou travay etrwatman avek Minister Finans. Par egzanp, si sistenm ki kolekte larzan, se i annan en sistenm ki apel cashier module ki ganny deplwaye dan bann minister. Mannyer nou'n organiz sa, nou look after son teknikalite pour fer sa sistenm e pour maintain li. Nou train, i annan en team dan Minister Finans ki nou train, e zot, zot gradyelman deplway sa bann sistenm dan bann diferan minister. Mon konnen sa lannen, si mon pa tronpe, ti annan en target apepre 20 landrwa pour zot ki pa ti ankor annan, ki ti pe ganny delivre. Mon konpran ki by end of November, at least 13 ladan in fini. I annan kat ladan, i annan trwa koumsa ki pe ganny, i annan serten konfigirasyon ki'n retourn kot nou pour nou fer pour zot. So, epi i annan apepre de ki pankor, zot pankor adrese. So, sa i progre an term sa lo kote koleksyon larzan cash. Selman i annan lezot sistenm osi tou, Onorab, par egzanp, sistenm levanter, sistenm assets, etcetera, e TIS, Treasury Information System. Ankor sa Minister Finans, sa tim laba i deplwaye, e si i annan okenn bann issue teknik relevant, then i retourn avek nou. E nou, nou donn zot otan siport ki nou kapab. I kapab annan serten, mon pa konnen sa bann, si mon konn sa bann lorganizasyon en pe pli egzakteman, kekfwa mon kapab donn en larepons pli sible an term ki bor zot ete ouswa ki keksoz ki outgoing, ki outstanding pour zot. Mersi. Mersi PS. Onorab Labrosse. Bonn apremidi PS ek ou delegasyon, bonn apremidi tou dimoun ki a lekout. PS, avan mon vot pour sa Bidze, mon ti a kontan si ou ti kapab donn nou brefman en leksplikasyon konman regilater pour kominikasyon dan Sesel teknolozi. Vizavi ler nou pe get bann konplent ki pe arive, sirtou lo kote bann servis ki bann dimoun pe gannyen, par egzanp televizyon, internet. Zot konman regilater, eski dan sa Bidze ler nou pe gete la, eski i annan en pti pe lespas ouswa en pti larzan zot in mete pour zot kapab enforce en pti pe plis Lalwa lo sa kote? Oubyen brefman si ou ti kapab, vi ki la ou lo televizyon tou dimoun pe ekoute, ki zot rol dan bann problenm parey ler bann dimoun pe ganny en servis ki pa alaoter ki zot in peye, kote zot antre ladan? Apre mon dezyenm kestyon PS i konsernan, tou resaman nou'n fek vot pour en Lalwa cybercrime. Mon pe gete dan sa Bidze la, si zot in met zot pare pour zot kapab konmans enplimant bann keksoz ki'n vin avek. Mersi, Mr Speaker. Thank you. PS, wi. Mersi Chair. Onorab, wi, lo kote service quality, wi, nou regilater, nou annan en rol osi tou. Ler si consumers pa satisfe avek zot servis, sa ki zot pe gannyen, then sa divizyon ki anba progranm 2 ki deal avek telekominikasyon, Premye landrwa sa dimoun i bezwen ale se kot son operater pour li konplent si i pa satisfe avek en keksoz. Dezyenmman, si i pa satisfe ouswa sa operater pa pe ekoute, then i kapab swa escalate, anmenn sa kot FTC, ouswa to nou si en keksoz telekominikasyon. E then bann regulators i get dan sa ka e take sa up avek sa operater pour ganny adrese. Mon rapel i annan serten dimoun ki'n take up avek nou swa atraver FTC ouswa direkteman, e dan serten ka zot in menm ganny konpansasyon an term sa ki zot in, servis ki zot in peye ki zot pa'n gannyen. Mersi. Selman i depan case by case pour deal avek. Lo kote cybercrime, cybercrime li, son main implementing agency se lapolis. Sa i model ki mazorite pei definitivman dan Commonwealth i ete. So pour nou dan nou setup aktyelman, so nou napa anything specific pour enplimant cybercrime. Selman nou annan en cyber security unit ki'n ganny formen this year, ki'n konmans an loperasyon, ki li son sa se vreman pour look after bann cyber security, bann sistenm gouvernman, e osi tou perform sa ki ou apel en national CERT function. So sa i deza dan Bidze an term loperasyon. Mersi. Mersi PS. Onorab Henrie. Mersi Mr Chair. Mon premye kestyon, mon ti ava kontan DICT i donn nou en pe lenformasyon lo sa konpannyen ki apel M3 Communication. E mon pe demann sa akoz mon ganny lenpresyon li ki devlop ouswa probableman host tou bann web, pa tou, me kantite bann website gouvernman. So lefet ki zot, zot sipoze pe advise lo petet meyer pri ki ou kapab gannyen. So ki, si zot ti kapab donn nou en pe detay lo lekel sa konpannyen, kote i baze, e si zot annan lenformasyon apepre konbyen larzan Sesel i depanse avek sa konpannyen pour kapab zer son bann website. Dezyenm kestyon Mr Chair, DICT letan mon regard li, i dwatet enn bann antite gouvernman ki pli inovativ, creative and up to speed avek tou bann keksoz. Solman letan nou regard zot bann defayans ouswa priyorite, depi 2019, ou a krwar in copy and paste dan dokiman Bidze. Seriously. Non-compliance, the same pour bann service providers, deficiencies dan legal framework. So, be la lefet ki nou pe al entrodwir result-based management, zot riske dan problenm si zot pa deliver ouswa vin ek bann progranm ki vreman adres bann defayans ki annan. Akoz sinon, nou kontinyelman donn zot en Bidze, mon'n dir zot depi 2019, as far back ki mon'n kapab al gete, mon'n konpar, mon'n lir zot bann statement ki'n donnen, preski parey. So i fer ki nou pe donn zot, nou pe donn larzan, be what is the output? Akoz sa bann defayans ti'n merit vreman ganny adrese. So, mon le en komanter lo la, Mr Speaker, akoz pour nou vwar ki DICT vreman pou siport the digital economy ambition of this new administration. Mersi. Mersi Onorab Henrie. Ou premye kestyon i pa egzakteman lo Bidze DICT, me selman kekfwa PS i kapab donn en pti leksplikasyon vitman e pas lo ou dezyenm kestyon. Mersi. PS. Mersi Mr Chair. Lo kote M3 Communications, i pa en kontra ki'n through DICT sa. Sa ki mwan mon rapel, zot ti pe fer serten website, i sanble mwan zot ti'n vin plis atraver swa Minister Zafer Etranzer ouswa through State House. That, akoz mon rapel konmsi zot pe fer, zot pe host, or zot in devlop website pour State House. I mean, sa ki from mon memory, mon rapel State House, mon rapel Foreign Affairs, epi mon rapel Minister Finans at one point. Sa ki mon rapel, Minister Finans dan bann 2016, 17 koumsa, ti hosting ti retourn back to DICT. Mon panse ki website osi tou i senpleman in sanze ouswa about to change ouswa sa. So nou pa pe handle sa case. So unfortunately, mon pa pou kapab dir ou zot cost. Selman sa ki mon rapel, ler zot, akoz nou ti fer, nou ti bezwen point gov.sc pour sa bann website, tou sa landrwa ki zot ti host. Selman konmsi mon rapel, it was a gift. This is konmsi sa ki mon rapel. Ki atraver enn bann, mon pa konnen si bann konsila, sa ki ti pe asiste gouvernman sa letan. Sa ki mon kapab reponn pour tou. Lot vizavi RBM, wi, DICT nou enn bann lorganizasyon lo steering committee. Nou aktyelman mon krwar nou fek antre osi tou dan National Steering Committee lo RBM. E wi, nou lentansyon se pour fer keksoz, konmsi pour donn full sipor digital economy agenda. E mon panse nou commitment ek sa ki nou pe fer dan steering committee pour sa enn, i demontre sa san rezervasyon a mon avi. An term bann repetisyon, akoz sa bann, si ou get par egzanp, bann deficiencies in legal framework, in pran en pe letan pour nou kapab adres sa. E sa, mon ekspekte, byen, i pou devret sorti the next one, akoz mon ekspekte ki ler nou anmenn nou Communications Bill to Lasanble, sa i devret ed nou pour nou tir, konmsi tir sa from sa book. Selman, unfortunately, i annan serten bann keksoz in pran en pe letan pour vini. Parey sa enn limitasyon in effective of mechanisms to address non-compliance by ICT service providers. Basically, avek sa nouvo Act, i pou donn nou en pe plis means pour nou kapab enforce, par egzanp, si ler nou donn en direktiv ouswa en keksoz koumsa pour deal ek bann, par egzanp, bann anti-competitive behavior, sa, nou ekspekte, mwan mon ekspekte ki sa i sorti. Cyber security li, nou annan en National Strategic Plan lo la, ki nou pe egzekite. Kekfwa nou bezwen, kekfwa from an RBM perspective, reget li, retweak li pour nou kapab annan, konmsi decompose li so that progre i ganny fer. Selman i annan progre ki pe ganny fer, selman akoz pa tou keksoz ki'n fini, sanmenm sa ou trouv i maintain dan sa. Selman sa en pwen mon note, kekfwa pour nou reekrir li dan en fason, epi dan en fason pli granular, kot ou kapab trouv, pour trouv progre. Selman i annan bann lot areas ki annan sanzman. Mersi. Mersi, PS. Klarifikasyon? Wi, en klarifikasyon, Mr Speaker. Si kekfwa reprezantan Minister Finans i kapab point mwan lekel antite ki mon dwatet demann en kestyon konsernan sa lakonpannyen M3 Communication, akoz mon persyade i bezwen annan en konponan bidzeter ki pe sorti dan sa Bill, Appropriation Bill, ki swa pe al pour sa lakonpannyen, or zis mon anvi asire pour dir nou konman en pei nou annan kontrol, ki si nou pa bezwen fer keksoz, nou bezwen al rod en boug Bulgari ouswa Pologne kote i ete. So ki nou konnen lekel ki nou pe deal avek, akoz sa bann dimoun zot ti antre dan, zot in, sa bann laranzman ouswa kontra ti the previous administration, but now we need to know who are we dealing with. Mersi. Mersi. Minister Finans, Madanm Tamatave, Miss Tamatave, ou le fer okenn remark lo kan nou kapab adres sa, anba ki antite? Mersi, Mr Chair. Mr Chair, nou pou bezwen al regarde lekel antite gouvernman ki pe pey M3 Telecommunication. and then nou ava advise Lasanble, apre nou ava pran, nou ava advise lo ki antite ki nou bezwen fer sa diskisyon. Mersi. Mersi, Ms Tamatave. Onorab Roucou. Mersi, Mr Chair. Bonzour tou bann koleg. Bonzour PS. PS, en pti pe mon kestyon pou al en pti pe parey kestyon Onorab Labrosse. An vi ki zot ki kapab enforce lo bann lakonpannyen ki annan pou fer, ki pe provide bann broadcasting, ki mon pe demande, i annan en konsern deor regarding bann lema li menm li ki pe ganny mete dan bann landrwa rezidansyel e ki sa i kapab afekte bann zabitan. Mersi. Mersi. Mon permet kestyon ankor enn fwa akoz nou ankor konfortab lo letan. E sa kalite kestyon ki pa vreman konsern Bidze ki nou'n size, nou pa pou tro pran. Me selman, PS, si ou le adres sa vitman avan nou terminen. Mersi. Mersi Mr Chair. Mon krwar sa konsern in la pou en pe letan. Selman ziska prezan napa levidans syantifik ki EMF, radio frequency waves i annan ladvers negativ lo lasante imen. E sa nou'n menm diskite avek Public Health Authority e tou bann, e menm WHO, si ou go through zot literatir. So, otan ki nou konnen, e nou, sa bann lema, sa bann RF frequencies ki sa bann towers i emete, nou dan, mon krwar 2019, nou ti menm fer en letid, en survey kot ti mezir bann nivo sa electromagnetic field. E rezilta ki ti pibliye i montre ki nou well within limit ki standar ICNIRP i, e sa standar ki normalman ou servi pou against sa bann emisyon. So, mon pou dir pou otan ki nou konnen, levidans syantifik se i napa sa bann lefe. Mersi. Mersi. Avek sa nou a pran vot lo Bidze pou Department of Information Communication Technology ki lo paz 59 ziska 65 pour en total 62 milyon 52 mil roupi. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Mersi. Tou Manm in vote. Mersi. I annan ki pa'n vote, i annan ki'n vot kont? Si in abstain, mon krwar Madanm Clerk in mete. Bon, lo vot pour Department of Information Communication Technology, lo paz 55 ziska 65, pour en total 62 milyon 52 mil roupi, 25 Manm in vot pour, 0 kont e 2 abstansyon. Alor, sa Bidze in aprouve par Lasanble. Bon, nou'n ariv a lafen bann antite ki nou ti annan pour ozordi. Mon remersye bann Manm e osi PS Sophie avek son delegasyon, Madanm Rosine e Msye Bara pour zot partisipasyon. Nou napa lot delegasyon ki pe atann, sa nou ti a pran en lot. Me kekfwa nou piblik ti a kontan konnen ki nou pe pran demen. Nou annan Information Commission, Seychelles Media Commission, Department of Public Administration, National Institute for Culture, Heritage and the Arts, e Office of the Mayor of Victoria. Mon remersye zot pour travay ozordi. Onorab Arissol, ou annan en pwen? Wi. Mr Speaker, mersi. Mon ti anvi zis met dan, propoze avek Sekretarya, avek ou lofis, pour ki bann antite ki lo lalis, zot pa kapab zis mentenir pour dir si zot pou vin demen, zot vin demen. Dan lepase sa ki nou ti fer, se ki toultan zot ti reste lo standby. Parski la nou dan prosedir Bidze. So nenport ki moman, napa sa kantite kestyon, oubyen nou pa ariv lo ler, Sekretarya i call zot in, e zot la. La nou ti kapab pran de antite ankor ziska 5 er oubyen 5 er edmi. Ou konpran? So mon pe mazin sa pa pou demen, pou apredemen, pour ki bann antite zot lo standby e zot met zot pare nenport ki moman Lasanble i call zot in, pour nou fer sa travay. Mersi bokou. Madanm Clerk, i a not ou pwen, me selman an term kourtwazi, nou bezwen kapab desid sa ase boner pour zot dir vin la. Nou pa kapab 3 er edmi dir zot arive 4 er. Sel ke sa. Mersi. Nou ava adjourn pour ozordi e nou repran travay demen 9 er bomaten. A wi, nou a retourn dan staz komite avan nou adjourn. Dan staz Lasanble, sorry, avan nou adjourn. Mersi.